Verðið sæl, mér varstu hæfi að byrja þáttin í dag í varamannaskýli vegna þess að á mínum íþróttaferli dvaldi ég, já, yfirleitt í varamannaskýlinu þangað til að Sigurum var alveg innsiglaður og ég fór og fann mér nýja grein í lífinu, það fjölmiðlun og þess vegna ætla ég að vera með ykkur hér og leifa öðrum að vera að þjálfa og spila á ennunumótinu En nóg það, þriðji dagurinn runnin upp á ennunumótinu og við ætlum að halda áfram að ferðast svæðið og spjalla við skemmtilegt fólk bæði stráka sem er að keppa mótinu og svo fólk sem hér á svæðinu bæði káamenn og aðra sem að vinna hérna mikið stuð og mikið gaman, endilega fylgist þið með okkur í allan dag Það fyrir löngu komin hefð fyrir því að á þriðju og fjórða mótstegi eru seldar ljósmyndir frá mótinu en það eru ljósmyndir af Petrómynda sem að annast verkið Við spjöllum við Þórall hjá Petrómyndum Jæja Þórall, þú ert í myndunum alltaf og hvað í myndunum? Já, já, því ekkert annað, ég svona blíðu Já, eitthvað að gera? Nei, ekkert að gera, jú, það fullt að gera, voga gaman Þið eru að taka myndir af bara öllum, það ekki líka við? Jú, við tókum miðvikudaginn og fimmtudaginn í það að mynda öll liðin auðvitað náum við náttúrulega ekki öllum sem að spila en við reynum það sem við getum að ná sem flestum Þannig að sko, þið eru búin að taka myndirnar og nú bara að vera að selja þá í dag og svo á laugardaginn Já, já, við erum búin að sem sagt, mynda allt sem að vera myndað núna nema að síðan vera úrslitin en þau fara bara á netið en það sem við erum búin að sem sagt, gera og mynda fyrstu tvo dagana erum við búin að framkalla búin að vera í því á nætundar núna búið til myndir og þetta er afraksturinn það sem við sjáum hérna á spjöldunum Hvað heldur þetta séu margar myndir? Ég veit það ekki Ég tók fyrsta daginn einhverjar 1700 myndir Já Bara ég og svo voru tveir aðrir ljósmyndar en auðvitað hendum við helling og vinnum bara þegar svona besta úr þessu sko. En það náttúrulega meira af þessu á netinu þannig að það hægt að skoða inn á petromyndi.is og þar eru fleiri myndir en við reynum að velja svona bestu myndirnar og gera þær Bjarni Jórunar búin að vera káamaður í 66 ár Þegar ég labbaði mér í bókabúð og gekk í káa hjá Halldór í einnum helgarsinni, ég held það. Það var svoleiðis bara. Og ertu búin að vera í káa síðan þú var 6 ára? Nákvæmlega, í hvað, 65-6 ár. Vá, þú ert búin að vera hérna líka á svæðinu núna á ennunumótinu, hefstu þetta ekki alveg frábært? Jú, ég hef komið hérna nema bara í fyrra, þá var ég á spítalanum að því ég fór á hausinn. En hérna, ég hef verið hérna, mér finnst þetta er svo að fara erlendis. Mér finnst þetta rosalega gaman. Og ég var að horfa á strákarna í aðleiðinni á Káa. Og það ekki spurning að síðan ég kom heim sko 2002, þá hefur Káaði ekki aftur svona gott lið. Þú segir það? Alveg að tæru. Dino er að gera rosalega fínna hluti með þá. Þannig semst að gera bæði alveg frábæra hluti í yngri flokkastarfi og svona alltaf í meistarflokknum líka? Já, nákvæmlega. Já, það rétt hjá Bjarna. Það alveg ofboðslega skemmtilegt að vera á N1 mótinu og að hitta alla þessa frábæru stráka sem eru að skemmta sér við að spila á knattspyrnu og gera ýmislegt annað. Við ætlum að sýna ykkur nokkur við tölver hressa stráka sem við tókum í dag. Jæja, stráka, hvað segir þig? Bara alltaf ágætt, sko. Hvernig á N1 mótinu? Gaman. Mjög gaman. Já. Mjög gaman. Og hvernig gengur? Skemmtilegasta mótið heimi. Hvernig gengur ykkur? Bara mjög vel. Við erum komnir í áttalega úrslit. Áttalega úrslit. Og þið bara stefnið á að vinna þetta? Já. Ok. Er þetta fyrst skipti sem við komum á móti? Já. Og hérna, þið eru svona bara upplifað N1 stemmingun í fyrsta skipti? Já. Og eru búin að gera eitthvað skemmtilegt annað heldur að spila fótbolta? Já, bara í svefnpokaslag. Svefnpokastríð, hvað er svefnpokastríð? Þú ferð inn í pokan og bara gjör hinum öxlum þang til hann dettur. Já, er þetta ógislega skemmtilegt? Já. Hoppan á hinn og allt hann, sko. Hoppa, er þið ekki stór hættilegt þegar að spila fótbolta? Getur ekki hinn meðist eða? Nei, Leikum við kuldaspray? Hvað gerir þið þegar leikir komið kuldaspray? Spreyjum á sárin. Er það ekki vont eða? Menn smíðir smá. Þannig að þið eru að leika komið kuldaspray og svefnpokaslag þið eru ekki að spila fótbolta? Já, við erum sátt út í fótbolta. Já. En fóruð þið bíó, hvernig var myndin? Nei, hún var bara skemmtileg, fórum að ég er von. Já, hún var fyndin? Já, því annað skipti, sko. Já, ok. En þá er svona áður með hættum þessu, þið verið að sko hrópa öllu lífs- og sálarkröftum, hvað er besta liði? KÁR! Gaman að þessu, áfram KR. Þá eru komið hressa strákur hérna rigningabænu mikla Keflavík. Sælir eru blessaðir strákar? Sæl. Hvað segið þið? Allt gott. Hengi, hvernig er ennum mótinu? Gaman. Þetta er fyrst skipti sem er komið? Já. Þannig að þið eru svona upplifa stemninguna í fyrstu skipti? Já. Segðu mér, hvernig er komin að ganga á mótinu? Er þið ekki bara búin að vera aðeinslega skemmtilegt? Jú, það er svona ágætt, bara búin að spila vel og svona. Hengi, búin að skora einhver mörk?
Já, næstu því. Næstu því, já. En það skiptir ekki máli að skora mörk bara að vera með það, ekki? Jú. Já. En segðu mér hérna, hvað eru búin að gera annað heldur en fótbolti? Eru búin að gera hvað annað heldur en að spila fótbolti þetta akkur eru? Sund og mjög gaman þar, skemmtilega. Bíó og hvað. Það ekki sundlegin flott? Jú, skemmtilega reynubriðin. Já, eru búin að vera í þeim alveg fullu? Já. Hvað heldur sem búin að fara marga ferðir? Fjórar. Í stóri. Já, ekki fleira? Ha, stóri. Sex í stóri? Og það ekki alveg bara rosalega skemmtileg. Jú. En nú komið að stóru stundinni. Sigurúli, sonur Magga Sigurúla, ætlar að segja okkur hvernig er að eiga mótstjóra ennett mótsins sem föl. Það eru ýmsar mannraunirnar sem að menn þau eru gangi gegnum. Sigurúli, hérna, það eru gangi gegnum það að eiga föður sem eru mótstjóri ennett mótsins. Ætlar að blessa það, Sigurúli. Blessa það, Siggi minn. Hvernig er það að eiga Magga Sigurúla mótstjóra ennett mótsins sem föður? Það er hrikalega gaman. Ég er ótrúlega stoltur af kallinum að vera búinn að dunda sér í þessu í örugglega 20 ár eða eitthvað. Já, hann er búinn að vera hérna bara í 20 ár. Er þetta ekki erfitt? Ég sko, þegar ég var lítill, þá var ég náttúrulega sjálfur að brasi ég man eftir mér þetta bara þegar ég var kannski 6-7 ára gamall að hlaupa hann á dómaraspjöld fyrir gamla, það var þetta móti miklu minna sig og svo þá fannst mér að leiðilegt koma mikið í burtu sko en, Abbi þarf að vinna í nótt eitthvað svona já, en svo aftur á móti þegar maður var hann úlingur þá naut maður þess að vera einn heima eða svo móti helgina Já, þú meinar það, var semst alltaf partí í hérna, heiðalundunum? Það var alltaf partí þá sko og mamma alltaf er að brasa í þessu líka ég sé pappa á þessu tíma síðan kannski 2-5 mínútur á dag það er alltaf á tali því ég hringi hann Þetta er svona vissulega höfnun og tilfinning þá eigði ég bara meiri tíma með afa en nú er afi svo mikið þessu líka Hann er sko, það er sem við erum að tala það afi, mamma og pabbi eru hérna í þessu Já, talan ekki þegar ég og Jón bróður vorum að dæma líka alveg vilt og gali þá var öll fjölskyldur með það En það bara ömmu laugu Það vandaði bara ömmu laugu, hún kíkir stundum En annars er þetta bara, ég er bara svo stoltur af kallinum að vera hluti af svona stóru batteri fyrir Káa og eins og ég segi, þetta mót myndi aldrei ganga án hans, ég skora á hann að vera allavega 10 ári viðbútt. Hann ætlar að hætta eftir þetta mót, segir hann sko. Ég er búin að segja þetta í 3 ár, kallinn. Ég ætla að hafa skjal og eftir svona til að sleikja hann upp sko og fá hann til að svo hætta ekki sko. Ég er ekki að búið til Facebook-hóp, ekki Magga Sigurúla ekki að hætta með þetta móti. Ég held að við hvetjum áhorfendur til þess að fara og finna þennan hóp. Hann verður stofnaður eftir. Klárt mál. Þetta er yndislegt. Þetta er yndislegt. En hérna getur ekki sagt okkur einhverja góða sögu af föðinum. Hann hefur örugglega gert mikið gegn mæðina og margt misjafnt. Já, ég á marga góða sögur af pappa og þá sérstaklega kannski það kemur að enninu mótinu. En hérna, hann er nú alltaf, þetta er bara svæðið viku fyrir mót og alla vikuna í mótinu. Sama hversu oft þú kemur ekki til að hitta hann eða hringir í hann, þá finnur hann aldrei og er alltaf á tali hjá honum. Þess vegna er ég farin að kalla hann Tindur og á tali. Tindur og á tali, herðu þetta er flott. Þú veit ekki segja eitthvað við föður svona á lokum og horfa að heita myndavélina og segja honum eitthvað sem ætlaði til hans. Pabbi minn, þú veist ég elska þú viltu gera mig þann greið að hætta ekki því að þú vart einhver ári viðbótt til að þjálfa mig upp í að vera mótstjóri. Glæsilegt, þakka fyrir spjallið. Já, takk fyrir leysingin. Já, hann Maggi sigurulega sko einstakur. En við ræddum einmitt við aðalparið á svæðinu þá Magga og Gassa í dag. Viðtalið getið þið séð í öðrum hluta þáttarins.